Gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti. Hier, Etsɔ va j'ai yia. exposé les raisons pour lesquelles la présence du Saint-Esprit dans la vie du chrétien est importante. Míegblɔ nu yi ta ye Gbɔgbɔ kɔkɔe le kristotɔ ƒe agbe me enye nu yi ke le vevie ŋutɔ. J'ai commencé par la création. Míedze gɔme tso nuwɔwɔ dzi. Que même au début de la création, avant le péché, l'Esprit était là. Eye me mígblɔe bena do ŋgɔ na nu vɔ̃ ŋutɔ hã hafi woawɔ anyigba gbɔgbɔa nɔ anyi. Et c'est l'Esprit qui a créé l'homme. Eye gbɔgbɔa ye wotsɔ alo gbɔgbɔa ye wɔ amegbetɔ. Et maintenant, quand le péché est entré dans l'homme, Eyi ke nu vɔ̃ ge ɖe amegbetɔ mea, Dieu a vu que le péché empêchait la manifestation de la puissance du Saint-Esprit. Mawu kpɔe do dzesi be nu vɔ̃ xena mɔ na Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ ƒe zɔɖeɖe. Parce que c'est le Saint-Esprit qui accordait la longévité. Avec le Saint-Esprit, les gens pouvaient vivre à l'âge de 969 ans. Elabe Gbɔgbɔ kɔkɔe nana agbe didi nɔnɔ. Eye ma yi mea eyi ke Gbɔgbɔ kɔkɔe kpɔtɔ Mawu ƒe gbɔgbɔ nɔ ame me ale yi wòɖo la nɔ amegbetɔ nɔ agbe kaka xɔ ƒe 898. Et après, nous avons vu que, en dehors de ça, quand l'Esprit a quitté, la force de l'homme ne peut rien faire. Eye míegase gɔme tsɔ va yi hã bena eyi ke Mawu ƒe gbɔgbɔa dzo le amegbetɔ me amegbetɔ ƒe ŋusẽ le eɖokui si mate ŋu wɔ naneke o. Que même les montagnes, c'est pas le Saint-Esprit. Etowo ŋutɔ hã yi ke le ŋgɔ na mía Gbɔgbɔ kɔkɔe ya ate ŋu akpe ɖe mía ŋuti míaɖe wo ɖa. Et nous avons clôturé par la promesse de Jésus. Eye míewu nu ƒo nu ku ɖe ŋugbedodo yi ke Yesu wɔ na mí ŋuti. Il dit, vous recevrez une puissance. Egblɔ be mia hafi boŋ miaxɔ Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ. Le Saint-Esprit survenant sur vous et vous serez mes témoins. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ yi ke le mia dzi va ge miazu nye ɖasefowo. Ce soir, Etrɔ ya je vais parler sur le thème Jésus est le Saint-Esprit. Míaƒo nu ku ɖe tanya yi ke nye Yesu kple Gbɔgbɔ kɔkɔe. Ou bien le Saint-Esprit et Jésus. Alo Gbɔgbɔ kɔkɔe kple Yesu. Vous pouvez le prendre comme vous voulez. Ne mi dzi hã miate ŋu gblɔ be Yesu kple Gbɔgbɔ kɔkɔe. Amen. Amen. Si nous voyons dans Hébreux 10, Ne míekpɔ Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta 40 me, à partir du verset 5, tso kpukpui 5lia dzi. Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta 40 tso kpukpui 5lia. Pour lire. Tso kpukpui 5. Wogblɔ be vɔsawo kple nunanawo medi o, ke boŋ ŋutilã nèdzra ɖo nam. Numeme blibowo kple nuvɔ̃vɔsawo media ŋunye o. Tete megblɔ be, kpɔ ɖa, megbɔna. Agbalẽ me woŋlɔ nya ɖo le ŋutinye be, O Mawu, wò lɔlɔ̃nu mawɔ. Amen. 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 Hébreux 10, le verset 5 et 6. C'est pourquoi Christ, en entrant dans le monde, dit, Tu n'as voulu ni sacrifice ni offrande, mais tu m'as formé un corps. Tu m'as formé un corps. Ŋutilã nèdzra ɖo ɖi nam. Tu n'as agréé ni holocauste ni sacrifice pour le péché. Amen. Amen. Non, continue, non, tu n'as pas fait. Verset 7. Alors j'ai dit, voici je viens. Dans le rouleau du livre, il est question de moi, pour faire, ô Dieu, ta volonté. Amen. Tout ceci nous révèle la vision que Dieu avait pour amener Jésus dans ce monde. Enu yiwo katã mi xlẽa, eɖe enukpɔkpɔ de ŋgɔ yi ke nɔ Mawu si bena yeana be Yesu neva xexea me. Et quand Jésus allait venir, Elabe yi ke Yesu ava, il n'a pas pris un corps angélique. Metsɔ mawudɔlawo ƒe ŋutilã o, alo woƒe On dzedzeme dit, o. on lui a réservé un corps. Biblia gblɔ be wodzra ŋutilã ɖo ɖi da ɖe nɛ. Ŋutilã ɖe. Maintenant, Luc 1, Azɔ Luka ƒe agbalẽ tagbã verset, on lit seulement à partir du verset 34 et 35. Míaxlẽ kpukpui 34 kple 35. Dans Luka Luc, le livre de Luc est très curieux. Luka ƒe agbalẽ nye agbalẽ ɖe yi ke edzi be yeanya nu geɖe edzi eku Parce nu me. que Luc est un médecin Elabe Luka dɔkita ye. Et il s'est converti durant le ministère d'implantation d'église de Paul. Eyi ke Paulo enɔ hamewo ɖo nɔ yiyia eya mee Luka to keŋ hem trɔ dzime. Et il avait un ami qui est gouverneur. Eye xɔlɔ̃ aɖe nye dudɔnunɔla alo dukplɔla ɖe. C'est pourquoi quand on disait que Jésus est né d'une vierge, Eya ta eyi ke wogblɔ be Yesua ɖetugbi le aƒe ye dzia, il dit ça là, ce n'est pas clair. Amea nya nu de ŋgɔ ale gbegbe wɔe be eƒe susu mexɔ ɖe ma dzi o be nu ya me C'est mekɔ o. pourquoi dans le verset 1 à 3 de Luc, Eya ta le kpukpui gbãtɔ yi etɔ̃lia le Luka ƒe agbalẽ mea, il dit plusieurs ayant parlé de ce qui nous a été annoncé, egblɔ be ame geɖewo ƒo nu ku ɖe nu yi ke ƒe gbeƒãwo ɖe na mía ŋuti. Et après moi-même avoir fait des recherches. Eye to Bon, vovo lisez, ne ma, lisez, nye la ŋutɔ Bible est là. mewɔ numekuku. La Bible n'est pas encore partie. Donc, Biblia on kpɔtɔ le li lit. míaxlẽ. Si c'est que la Bible est partie, si moi je veux vous citer ça, vous allez payer avant que je vous donne. Ne ɖe Biblia Eh. megale o eye wòle be nye Maman Elise. gblɔ kpukpuiwo na mi kɔ Luka tagbã Kpukpui gbãtɔ yi kpukpui gbã etɔ̃. kple etɔ̃lia. Esi ame geɖewo tɔ asi de nyatotoa ɖoɖo me le nyadzɔdzɔ siwo nu wowu le mía dome la ŋuti, abe ale si ame siwo kpɔ eteƒe kple ŋku tso gɔmedzedzea me ke, eye wonye nya la ƒe dɔlawo, tsɔe de asi na mí ene la ta la, enyo nye hã ŋu. Esi medzro wo katã me kpɔ tsitotsito va se ɖe egɔme ke, bena maŋlɔe na wò ɖeka ɖeka, amegã Teofil. Amen. Amen. Luc 1, le verset 1 à 3. Plusieurs ayant entrepris de composer un récit des événements qui se sont accomplis parmi nous, suivant ce que nous ont transmis ceux qui ont été des témoins oculaires dès le commencement et sont devenus des ministres de la parole, il m'a aussi semblé bon, après avoir fait des recherches exactes sur toutes ces choses depuis leur origine, de te les exposer par écrit d'une manière suivie. Excellent Théophile. Amen. C'est-à-dire, comment Luc, Luka ɖe c'est lui qui a écrit l'évangile selon Luc et c'est lui qui a écrit le livre des Actes. Eye ŋlɔ Luka ƒe agbalẽ alo nyanyuie Luka ƒe nyanyuia eye wòŋlɔ dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ hã. Dans Matthieu, Eye le Mateo ƒe agbalẽ mea, le chapitre 1, tagbã quand Jésus et Marie a conçu, eyi ke Maria fɔ Yesu ƒe fua, et quand Joseph a su que il ne s'est pas couché avec elle et elle est enceinte, eƒe ŋugbetɔ srɔ̃ Yosef va kpɔe do dzesi be yemede gbɔ gake efɔ fu. La Bible dit que Joseph, si c'était moi, j'allais permettre qu'on crucifie ou bien qu'on lapide ma femme. Parce qu'en Israël, si ta femme, tu ne l'as pas connue et qu'elle est enceinte, c'est qu'elle s'est prostituée. Donc tu l'amènes, on la lapide, elle meurt avec l'enfant. Israel nyigba dzi alo Israel ƒe kɔnuwo nua, ne eva eme be edo ŋugbe na nyɔnu alo nyɔnu ɖe wodo eƒe ŋugbe na wo be aɖe eye mekpɔ de gbɔ gake fu dze ƒoa, ate ŋu atsɔe na woaƒu kpee alo woawui eye ɖevi yi ke le adɔme nɛ hã aku kplii. Ema nye se le Israel. Mais dans le livre de Matthieu, Gake le Mateo ƒe agbalẽ mea, et comme Joseph est un homme pieux, sérieux, eyi ke Yosef nye ame ɖe yi ke evɔ̃ un Mawua, peu gentil, hã enye ame nyɔ dɔme. Donc il ne voulait pas tuer Marie. Medzi be yeatsɔ Maria na Donc, woawui o. il a voulu seulement l'abandonner, la laisser. Eƒe susu koe nye Continuer be sa vie. yeaɖe asi le ŋuti ne yi eƒe agbea dzi Et metiame ne metiame tsɔ ƒe l'ange mɔ. l'a interpellé. Eye mawudɔla miasi be ne va miagblɔ ya ɖe Pour nɛ. dire, ne quitte pas cette femme. Ebe nyɔnu ya ɖe megaɖe asi le ŋuti Quand o. l'enfant qu'elle porte vient du Saint-Esprit, Elabe evi ke le dɔme nea gbɔgbɔ kɔkɔe ye na elle via ge ɖe dɔme enfantera nɛ. un fils. Eye adzi ŋutsuvi Tu lui donneras le nom de Jésus. anɛ ŋkɔ be Yesu. Car c'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés. Elabena Matthieu eya 1, le verset 20 et 21. On ne va pas le lire. eya ɖe ƒe dukɔ le ƒe nu vɔ me Mateo ƒe agbalẽ ta gbã kpikpi 22 kple 22 mi ma xlẽ o. Mais Luc, Gake Luka quand il est venu, eyi ke ya va premièrement, il a parlé dans Luc 1 de la manière dont Jean-Baptiste a été conçu. Gbã le Luka ƒe agbalẽ ta gbã mea eƒo nu ku ɖe ale yi ke wofɔ Yohanes Mawutsideta ƒe fu. Pour Jean-Baptiste, Mawutsideta son Yohanes a père est sacrificateur. eya etɔa Zakari. nye nunɔla Zaharia Et il était parti devant Dieu. eye yi ɖe Mawu ƒe ŋkume. Il a fini son travail. Ewɔ dɔ yi ke wòle be ne Il wɔ. devait rentrer à la maison. Eye le nɛ be ne trɔ yi ɖe aƒe Celui me. qui devait le remplacer est indisposé. Ame yi ke wòle be ne va ɖɔli hafi ya ne dzo yi aƒe mea. Alors, Lãme alo mete ŋu va o. on a jeté encore le sort qui doit aller. Ha, eye wotia be yewoa akpɔ ɖa be me kae wòle be ne yi va yi ɖɔli o. Et quand on a jeté encore le sort, Eye wowɔe koa, c'est arrivé sur Zacharie. wokpɔ be egatrɔ va dze Zaharia ŋutɔ dzi. Et pendant qu'il faisait le service, Eyi ke wònɔ qu'il était dans le subɔsubɔdɔ lieu très saint, enɔ kɔkɔeƒe ƒe kɔkɔeƒea. un ange lui est apparu. Mawudɔla ɖe ɖe ɖokui fiɛ. Il dit, ta femme sera enceinte. Egblɔ nɛ be srɔ̃nyɔnu afɔ fu. Zacharie n'a pas cru. Eye Zaharia mexɔ edzi se o. Et l'ange dit que tu seras muet. Mawudɔla gblɔ nɛ be wò nu atre magaƒo Quand nu o. Zacharie a fini son travail, Eye Zaharia wɔ eƒe dɔwu nu il koa. est parti, il a connu sa femme. Eyi eye wòde srɔ̃a gbɔ. Et sa femme est tombée enceinte. Eye srɔ̃a efu dze eƒo. La Bible dit qu'au sixième mois, Eye Biblia be ɣleti adelia mea. l'ange est venu vers Marie. Mawudɔla gate ete ɖe Maria ŋuti. Et il dit, toi Marie, Eye wògblɔ nɛ be wò Maria tu seras enceinte. efu anɔ asi o. Tu donneras un fils qu'on appellera Jésus. Adzi vi ŋutsuvi woayɔe be Yesu. C'est lui qui sauvera son peuple. Eya ya ɖe eƒe dukɔ le eƒe nu vɔ Et me. Marie dit, comment cela se fera-t-il puisque je ne connais pas d'homme? Lisez à partir du verset 34 et 35. Eye Maria be leke wòava eme nam eye wònye be nyemenya ŋutsu o. Míaxlẽ tso kpikpi 34. Luka tagba kpikpi 34 va se ɖe 35. Eye Simeon yra wo eye wògblɔ na dada Maria bena Etagba ele. tagba kpikpi 34. Eye Maria gblɔ na dɔla bena aleke nu sia la va mee esi nyemenya ŋutsu o mahã. Eye dɔla la ɖo eŋu gblɔ nɛ bena gbɔgbɔ kɔkɔe ava dziwò eye dziƒovitɔ ƒe ŋusẽ ado vɔvɔli ɖe dziwò. Eya ŋuti nu si di ge nàla la, woayɔe be kɔkɔe. Mawu vi ŋutsuvi. Amen. Amen. Luc 1, le verset 34 et 35. Marie dit à l'ange, comment cela se fera-t-il, puisque je ne connais point d'homme? L'ange lui dit, le Saint-Esprit viendra sur toi, et la puissance du Très-Haut te couvrira de son ombre. C'est pourquoi le Saint-Enfant qui naîtra de toi sera appelé Fils de Dieu. Amen. Amen. Vous voyez la différence entre la conception de Jean-Baptiste et la conception de Jésus. Miakpɔ le teƒe ya vovototo yi ke le ale yi ke wotsɔ fɔ Yohanes Mawutsideta ƒe fu kple ale yi wofɔ Yesu ƒe fu. Pour Jésus, c'est le Saint-Esprit qui s'est reposé sur Marie. Yesu ya ƒe fufɔfɔa ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe va Maria dzi. Une femme, une fille qui n'a pas connu d'homme. Ɖetugbi wònye kpɔtɔ nɔ aƒe. Donc, Jésus même, quand il venait et il dit qu'on lui a préparé un corps, c'est le Saint-Esprit qui est venu agrémenter, c'est-à-dire arranger le truc. C'est le Saint-Esprit qui est venu faire le in vitro spirituel. Yesua eyi wògbɔna wogblɔ ku ɖe ŋuti be alo egblɔ be edzra ŋutilã ɖe ɖo ɖi nam gake menye amegbetɔ alo Mawu ƒe gbɔgbɔ ye va enɔa dzi eye enye efu yi ke wodo alo ale yi dɔkitawo nya wɔnɛa wokɔe yi ɖe xɔ ɖe me koa wowɔ nua menye ŋutsu kple nyɔnu ƒe gododo ye Mais o. pour l'in vitro que nous faisons, on prend le sperme de l'homme. Hã le amegbetɔwo ƒe nunya nua ne tɔ be ŋutsu ɖe ma de nyɔnu gbɔ oa ele kokoko be woatsɔ ŋutsua ƒe tsi atsɔe be de nyɔnua me hafi wòazu fu. Mais pour ceci, Gake le Yesu c'est le ƒe Saint-Esprit qui a fait l'œuvre. efu ƒe nyamea menye amegbetɔwo ƒe etsiwo tsɔ wɔe o gake gbɔgbɔ kɔkɔe va nyɔnu dzi. Mais quand Jésus est venu sur la terre, Eyi ke Yesu va anyigba il dzia est Dieu parfait et homme parfait. Enye ma ame mawu de blibo eye wònye amegbetɔ blibo. Mais avant que Dieu n'arrive sur terre, Gake hafi mawu ne va anyigba dzia c'est le Saint-Esprit qui l'a amené. Gbɔgbɔ kɔkɔe kɔe vae. Alléluia. Amen. Ça, c'est la naissance. Ça. Eya nye Yesu ƒe didi. Maintenant, quand Jésus est venu sur la terre, Azɔ Yesu va ɖo anyigba dzi. Il a fait 30 ans sans miracle. Ewɔ ƒe 30 nukunu ɖeka tete mewɔ. 30e année, Eƒe 30lia me il s'est fait baptiser. Ena eɖe mɔ de tsita nɛ. Et c'est quand il était dans l'eau que l'Esprit de Dieu est descendu sur lui. Eye wònɔ tsia me mekpɔ do Une le tsia me autre o. dose, une autre portion du Saint-Esprit est descendue sur lui. Etsia me wòle Matthieu 3, Mawu ƒe gbɔgbɔ va edzi efia be zi zi evelia Mawu ƒe gbɔgbɔ ƒe Verset ame 17. dzi vava va eme zi velia. Mateo ƒe agbalẽ ta 40 kpukpui 7. Matthieu 3, là. Aha, Mateo ƒe agbalẽ ta 3 kpukpui 7. Mateo ta 3 kpukpui 7lia. Eye kpɔ ɖa, gbe tso dziƒowo le gbɔgblɔm bena, ame sia nye vinye. Xlẽ tso kpukpui 3 boŋ kɔ yi 5, 7 ko míase Tso gɔme. kpukpui 3lia. Le ɣemaɣi me, Yesu tso Galilea va Yohanes gbɔ le Yɔdan tɔsisi la to bena wòade mawutsi ta na ye. Ke Yohanes xe mɔ nɛ gblɔ bena, nye boŋ wòhiã bena wò nàde mawutsi ta na, eye wò ya nèva gbɔnyea? Ke Yesu ɖo eŋu gblɔ nɛ bena, na mɔm azɔ, elabena nenema koe dze mí bena míawu nu dzɔdzɔewo katã nu. Tete wòɖe mɔ nɛ. Ke esi wode mawutsi ta na Yesu vɔ la, edo go tso toa me enumake, eye kpɔ ɖa, dziƒowo ʋu nɛ, eye wòkpɔ Mawu ƒe gbɔgbɔ la le ɖiɖim abe akpakpa ene va edzi. Eye kpɔ ɖa, gbe tso dziƒowo le gbɔgblɔm bena, ame sia nye vinye si gbɔ nyemelɔ̃a nu lena o la, si dzea ŋunye. Amen. Amen. Matthieu, Est-ce que toi tu peux lire à partir du verset 15? C'est mieux. Matthieu 3, le verset 15 à 17. Jésus lui répondit, laisse faire maintenant, car il est convenable que nous accomplissions ainsi tout ce qui est juste. Et Jean ne lui résista plus. Dès que Jésus eut été baptisé, il sortit de l'eau, et voici, les cieux s'ouvrirent, et il vit l'Esprit de Dieu descendre comme une colombe et venir sur lui. Et voici, une voix fit entendre des cieux ces paroles. Celui-ci est mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis toute mon affection. Amen. Amen. Quand Jésus a été baptisé, Eye wode tsi ta na Yesua le Saint-Esprit est encore descendu sur lui. Zi velia gbɔgbɔ kɔkɔe va edzi. Maintenant, Azɔ après le baptême, eye wode tsi ta nɛ vɔa Jésus a fait 40 jours et 40 nuits de Yesu jeûne et prière. Yesu wɔ ŋutitidɔ do gbe ɖa ŋkeke kple zã 40. Mais avant qu'il n'aille dans le jeûne, Vɔ hafi wòage ɖe ŋutitidɔa mea voyons ce qui s'est passé. Luc 4, míaxlẽ Luka ƒe agbalẽ ta verset 4 1 tso kpukpui gbã alo kpukpui gbã et le verset 14. kple kpukpui 40lia. Luka ta 4 kpukpui gbã kple 40lia. Lis 1 d'abord, elle aussi va lire 1. Oui, Verset Luc 1. 4, verset 1. Luc 4, Kpukpui verset gbã. 1. Eye Yesu, esi wòyɔ fũu kple gbɔgbɔ kɔkɔe la, egbugbɔ tso Yɔdan nu, eye gbɔgbɔ la kplɔe yi gbedzi. Amen. Amen. Luc 4, le verset 1. Jésus, rempli du Saint-Esprit, revint du Jourdain et il fut conduit par l'Esprit dans le désert. Écoutez bien, ça change de gamme. Mi ɖo to nyuie enua On dit quand azɔlia trɔ le Jésus est teƒea. revenu du Jourdain, Eye Yesu gbɔ tso Yɔdana. on dit il fut conduit par l'Esprit. Biblia gblɔ ku ɖe ŋuti be gbɔgbɔa ekplɔe. Donc maintenant, sur cette terre, Azɔ le anyigba ya dzia, le coach de Jésus, c'est le Saint-Esprit. Ame yi ke afia afɔɖoƒe Yesua nye Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Donc c'est le Saint-Esprit qui a tenu la main de Jésus-Christ. Gbɔgbɔ Kɔkɔe lé Yesu Kristo ƒe asi le nɔ ekplɔ. Pourquoi? Nu ka ta o? Lui, quand la terre était informe et vide, il était là. Gbɔgbɔ Kɔkɔea eyi ke anyigba ekpɔtɔ nɔ nyama eye edzi nɔ ƒuƒlua, Gbɔgbɔ Kɔkɔe te ŋu sagba le Donc edzi. il connaît tous les secrets. Enya nuɣaɣlawo kekem. Ce n'est pas que Jésus aussi ne connaît pas. Menye be Yesu ya menya Mais wo à ye o. cause de toi et de moi, Gake ɖe wò kple nye ta. on a voulu nous enseigner quelque chose. Edzi be yeato ya me afia mi nane. Que si le Fils qui n'a pas connu de péché s'est laissé conduire par le Saint-Esprit pour aller jeûner, Enua nye bena ne evi la yi ke mewɔ nu vɔ̃ kpɔ o, eɖe mɔ be Gbɔgbɔ Kɔkɔe kplɔe bena wòayi age ɖe ŋutitidɔ mea. Pourquoi toi tu vas jeûner sans le Saint-Esprit? Nu ka ta ye wò ya màdi be yeati ŋdɔ alo ati ŋdɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe manɔ eme o? Alléluia. Amen. C'est le Saint-Esprit qui doit nous conduire. Gbɔgbɔ Kɔkɔe wòle be ne kplɔ mi. Parce que dans les jeûnes, il y a les tentations. Elabe le ŋutitidɔ me ŋutɔ hã tetekpɔ va na ame dzi. Même dans Luc et dans Marc, on dit même les bêtes étaient avec Jésus, les bêtes féroces étaient avec Jésus dans la brousse en ce temps-là. Eye Marko ƒe agbalẽ mea, Biblia na mi nya bena lã wɔadãwo Le wonɔ verset 22, vous n'allez pas lire. wonɔ Yesu gbɔ le C'est eyi ma pourquoi me. le Saint-Esprit était là pour protéger Jésus. Eya ta Gbɔgbɔ Kɔkɔe nɔ egbɔ bena yeakpɔ Il eta l'a conduit. eye wòkplɔe hã. Et Jésus a été tenté, Eye wote Yesu kpɔ mais il a surmonté la tentation. gake eɖu tetekpɔwo dzi. Après ça, Eya megbea, verset 14. kpukpui 40. Luka ta 4 kpukpui 40. Eye Yesu gbugbɔ yi Galilea le Gbɔgbɔ la ƒe ŋusẽ me eye eƒe ŋkɔ ɖi hoo le afi ma nutoawo katã me godoo. Amen. Amen. Le verset 14. Jésus, revêtu de la puissance de l'Esprit, retourna en Galilée et sa renommée se répandit dans tout le pays d'alentour. Amen. Jésus revêtu de la puissance du Saint-Esprit. Yesu Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋusẽ edoe abe awu ene. Dans le Jourdain, il fut rempli du Saint-Esprit. Le Yɔdan tɔsisia mea, eyɔ fũ kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe. Pour aller dans le désert, il fut conduit par le Saint-Esprit. Eye bena Étant wòayi rempli. ɖe gbedadaƒoa, Gbɔgbɔ Kɔkɔe kplɔe yi. Mais après le jeûne, Gake ŋutitidɔ il megbea, a été revêtu. Il a porté le manteau du Saint-Esprit. Edo Gbɔgbɔ Kɔkɔe abe awu ene. Et la Bible dit, sa renommée fut répandue. Eye Biblia gblɔ ku ɖe ŋuti bena eƒe ŋkɔ nyɔ. On ne te connaît pas à Sagbado parce que tu n'es pas revêtu de la puissance du Saint-Esprit. Ame ɖeke menya wo le Sagbado nutome la be Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋusẽ ame doe abe awu ene o. Parce que c'est le Saint-Esprit qui va faire ta publicité. Elabe Gbɔgbɔ Kɔkɔe ya ƒo nu ku ɖe ŋuti Ce be que amewo tu nenya vends wo. là, Nu yi dzra elea, le bureau où tu es, wò dɔ wɔ dɔ tu wò as dɔwɔƒe besoin du Saint-Esprit. ehiã Gbɔgbɔ Dans Kɔkɔe. ton activité, Le edɔ yi ke wɔ elea me, partout où tu dois être, fi sia fi wòle pour bena que yia, ta renommée soit répandue, bena wò ŋkɔ ne ɖi hoa, il faut être revêtu de la. C'est le Saint-Esprit. Gbɔgbɔ Kɔkɔe wòle be ne va dziwò nàdoe wòatsɔ wò abe awu ene. Et maintenant, dans Luc 4, toujours, hein, à partir du verset 18, Luc, Jésus lui-même est en train de révéler aux gens ce qui se passe dans sa vie pour accomplir sa mission. Le Luka ƒe agbalẽ ta wui tso ta 80 Eta nea. ta 4 tso kpukpui 80 mea, 18 et 19. hã kpukpui 80 kple 80a, Yesu ŋutɔ ye nɔ nu yi ke nɔ dzɔdzɔ le eƒe agbe mea ɖe fia amewo. Oui. Luka ta 4 kpukpui 80 kple 80. Aƒetɔ ƒe Gbɔgbɔ le dzinye le esi ta wosi ami nam ɖo bena magblɔ nya nyuie afia ame dahewo. Edɔm bena mayɔ dɔ ame siwo ƒe dzi gbã eye be maɖe gbeƒã ɖokuisinɔnɔ na aboyomewo kple nukpɔkpɔ na ŋkuagbãtɔwo. Be mana ame siwo wole funyafunya wɔmii la nanɔ wo ɖokui si eye be maɖe gbeƒã Aƒetɔ ƒe nya nyuie, Aƒetɔ ƒe ƒe nyuie la. Amen. Amen. Luc 4, le verset 18. L'Esprit du Seigneur est sur moi. Jésus lui-même dit, c'est-à-dire, aujourd'hui, il y a des gens, ils ne savent même pas si l'Esprit est avec eux, ou bien si l'Esprit n'est pas avec eux. Yesu ŋutɔ ɖe eƒo nu ku ɖe eɖokui ŋuti eye míawo ya kristotɔwo egbea mi menya ne gbɔgbɔ kɔkɔe li kpli mí alo meli kpli mí o. Mais Jésus-Christ annonce aux gens, hein, Gake Yesu ya le gbeƒã ɖe na que amewo là où je suis maintenant, be afi ye lea l'Esprit de Dieu est sur moi. gbɔgbɔ kɔkɔe le yeƒe agbe dzi Et parce que l'Esprit du Seigneur est sur moi, eye yi ke wònye be gbɔgbɔ kɔkɔe le edzi ta je vais faire ceci, cela, cela. ebe gbɔgbɔa ta yeawɔ eya kple keme. Il y a des gens qui enseignent que Jésus faisait des miracles même quand il était enfant. Amewo Biblia alo ame aɖewo fia nu bena Yesu wɔ nuku eye wòkpɔtɔ nye ɖevi. Ça, c'est des enseignements démoniaques. Eyawo nye gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe nufiafiawo. Il y a des gens qui disent que quand Hérode poursuivait Jésus et que Joseph l'a amené en Égypte, Ame aɖewo fia nu gblɔ bena eyi Herodes na woti Yesu ɖo eye etɔa Yosef kplɔe yina ɖe Egiptea quand ils allaient, eye wonɔ mɔa dzi il y a yina. quelqu'un qui semait le blé. Wogblɔ be ame ɖe nɔ elu elu ƒam Et immédiatement, quand Jésus a passé dans le champ, eye ke wokɔ Yesu to agblea me zi ɖeka koa le blé a germé, elua etsi a grandi eye wò et wòkɔ a porté de fruits. etse ku Donc, enumake. ceux qui poursuivaient Jésus, quand il était venu chez le cultivateur, Ame yiwo ke wodzi be yewoalé Yesu eye wova ɖo agbledela alo elu elutɔ va ƒe agbea me ils ont agblea me. demandé au cultivateur, quand est-ce que un homme et une femme avec un enfant sont passés par ici? Ee wobia agbledela be eka ye alo ɖe ekpɔ ŋutsu kple evi kple enyɔnu ɖewo to teƒe ya va yia. Et ils ont dit, c'est quand nous semions, quand que un homme et une femme avec un enfant sont passés. Eye wòɖo ŋu gblɔ na wo be eye míenɔ nu ƒam le teƒe ya ye ŋutsu ɖe kple esrɔ̃a kple wo viwo va to teƒe ya. Et les gens disent, bon, si au moment où on semait, c'est en ce temps que les gens ont passé, maintenant que la chose a grandi, germé, oh, et les gens seront loin et ils sont repartis chez eux. Ça, c'est la doctrine du diable. Eye ke wogblɔ na wo be yi wonɔ nua ƒã elua ƒã ye wova yi eye amewo va ɖo teƒea le yi ke elua tsi se ku vɔ eye amewo gblɔ be o nenye be ema yi wonɔ nua ƒã ye wova yia azɔ yi ke nua tsi va ɖo teƒe ya tse kua efia be wo amewo anɔ didiƒe ŋutɔ eya ye wɔe be Yesu te ŋu si le Herodes nu eya nye alakpa nufiafia. Il y a un autre mensonge. Alakpa bubu hã On gali. Disait qu'un jour, Joseph faisait une table, Eye wogblɔ be gbe ɖeka Yosef comme c'est un charpentier. Enɔ akplɔ kpam eye labe akplɔtala wònye. Et le bois ne suffisait pas. Eye ati wòatsɔ ta kplɔa mesu o. Alors Jésus a pris le bois, il a tiré comme ça. Et le bois s'est ramassé. Yesua eye wòva ɖo ema yi koa etsɔ atia ehe abe chewing gum ene koa atia didi eye wòde nu yi wò wohiã tsɔ ta kplɔa nu. Ça, c'est un mensonge. Alakpa. Un autre mensonge dit, Jésus allait chez une femme. Gbɔgbɔ kɔkɔe ye na be yete ŋu nya na wo. Lisez-moi ça. Míaxlẽ. Mateo ta 11 kpukpui 44. Ke ne nye la menya gbɔgbɔ vɔ̃wo doa go to Mawu ƒe gbɔgbɔ la dzi la, ekema Mawu ƒe fiaɖuƒe la do ɖe mia dzi. Amen. Amen. Matthieu 12, le verset 28. Mais si c'est par l'Esprit de Dieu que je chasse les démons, le royaume de Dieu est donc venu vers vous. Amen. Les gens disaient que Jésus chassait le démon avec Belzéboul, Ah bon? c'est-à-dire l'esprit, c'est-à-dire le chef des esprits. Amewo gblɔ be Yesua etsɔna Belzebul wòtsɔ nyana gbɔgbɔ vɔ̃wo Belzebul enye gbɔgbɔwo ƒe tatɔ. Et Jésus dit, un royaume divisé contre lui-même ne peut pas subsister. Yesu ɖo ŋu gblɔ na wo be fiaɖuƒe ɖe yi ke ma tsitre ɖe ɖokui ŋua mate ŋu anɔ anyi ɖa o. Mais il dit, si moi je chasse les démons par le Saint-Esprit. Eye wògblɔ na wo be nenye be nye ya gbɔgbɔ kɔkɔe metsɔ nyana gbɔgbɔ vɔ̃woa. Jésus même ne chassait pas les démons comme ça. C'est pas le Saint-Esprit qui chassait les démons. Enya ya gbɔgblɔ mea Yesu na míenya ko bena ye ya menye ye ŋutɔ ƒe ŋusẽ tsɔ nyana gbɔgbɔ vɔ̃wo gake gbɔgbɔ kɔkɔe tsɔ nyana wo. Alléluia. Amen. Donc ceci veut dire que la vie ministérielle de Jésus Eye afia be Yesu ƒe subɔsubɔdɔ yi wòva wɔa a été résumée dans Acte 10, le verset 38. Wole wo katã ƒo nu ƒu ɖe dɔwɔƒe agbalẽ 10. ta 40 kpukpui 34. Voyez comment Pierre a résumé tout. Míakpɔ ale yi ke Petro elé nu yiwo katã ƒo ƒu. Acte 10, verset 38. Dɔwɔƒe agbalẽ ta 4, Dɔwɔwɔ kpukpui ta 34. 4, kpukpui 32. Yesu, Nazaretɔ la, ale si Mawu tsɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la kple ŋusẽ ɣe si nɛ, ame si tsa le hele nu nyuie wɔm eye wòda gbe le ame siwo katã di abosam ɖu la ŋu elabena Mawu li kplii. Amen. Amen. Acte 10, le verset 38. Vous savez comment Dieu a oint du Saint-Esprit et de force Jésus de Nazareth, qui allait de lieu en lieu, faisant du bien et guérissant tous ceux qui étaient sous l'empire du diable, car Dieu était avec lui. Durant le Amen. Ministère terrestre de Jésus-Christ, Eyi ke Yesu va anyigba ya dzia dɔ yiwo katã il wòwɔa. A été oint du Saint-Esprit et de force. Gbɔgbɔ kɔkɔe kple ŋusẽ ye Mawu tsɔ si ami nɛ hafi C'est-à-dire wòwɔ dɔ yawo. cette dynamite dont nous avons parlé hier. Etsɔ va ya mi gblɔ be gbɔgbɔ kɔkɔea ƒe ŋusẽa enye nuwowo. Jésus a été oint. Eye wotsɔ nuwowo ya tsɔ si Et ami nɛ. il allait de lieu en lieu, Eye eyina tso teƒe yi ɖe teƒe. Faisant du bien. Eye ewɔ nyuie na amewo. Tu ne peux pas faire du bien si tu n'as pas l'Esprit de Dieu. Mate ŋu wɔ nyuie ɖe ke ne Mawu ƒe gbɔgbɔ mele mewò. Tu as la bonne volonté. Lɔlɔ̃nua nɔ asiwò ya. Mais les esprits vont t'empêcher. Gake gbɔgbɔ vɔ̃ woahe mɔ na wò. Ou bien tu fais un bien et tu récoltes trois mal. Alo ewɔ nyuie ɖeka koa evɔ̃ etɔ̃ trɔ va ɖe teƒe na wò. Mais avec l'Esprit, Gake kple gbɔgbɔa tu feras des exploits. Awɔ kalẽ. Romains 8, le verset 11. Míaxlẽ Romatɔwo ƒe agbalẽ ta 4 kpukpui 11. Même quand Jésus était mort, Eye Yesu ku ŋutɔ hã, Dieu l'a ressuscité par son esprit. Mawu fɔe tso kukuawo dome to eƒe gbɔgbɔ dzi. Romatɔ ta 4 kpukpui 11. Ke ne ame si fɔ Yesu ɖe tsitre tso ame kukuwo dome la ƒe gbɔgbɔ nɔ mia me la, ekema ame si fɔ Kristo ɖe tsitre tso ame kukuwo dome la agbɔ agbe miaƒe ŋutilã siwo le kuku ge la hã le eƒe gbɔgbɔ si nɔa mia me la ŋuti. Amen. Amen. Romains 8, le verset 11. Et si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus d'entre les morts habite en vous, celui qui a ressuscité Christ d'entre les morts rendra aussi la vie à vos corps mortels par son esprit qui habite en vous. Amen. Amen. Où se trouve celui qui a ressuscité Jésus? Ame yi fɔ Yesu tso kukuawo dome ɖe fi ka wòle o? Il est au ciel. Ele dziƒo. Mais son esprit était sur la terre Gake eƒe gbɔgbɔ avec Jésus. Enɔ anyigba dzi kple Yesu. C'est l'esprit qui a accompagné Jésus sur la terre. Gbɔgbɔa ye kplɔ Yesu va Donc anyigba quand dzi. Jésus était mort, Eya ta eye Yesu kua, le Père, en le ressuscitant, a demandé à l'esprit de le ressusciter. Bena fofo la ne fɔe ɖe tsitrea, ebia tso gbɔgbɔa si bena ne fɔ Yesu ɖe tsitre. C'est pourquoi si l'esprit de celui qui a ressuscité Jésus dans les morts habite en nous, Eya ta nenye be ame yi ke fɔ Yesu tso kukuawo dome ƒe gbɔgbɔ ele mía mea, celui qui a ressuscité Jésus-Christ dans les morts rendra vie à notre corps mortel par l'esprit. Ame yi ke fɔ Yesu tso kukuawo domea ade agbe míaƒe ŋutilã kukuwo me to eƒe gbɔgbɔ dzi. Ceci veut dire que c'est par l'esprit que Jésus est ressuscité. Eya gɔme nye bena gbɔgbɔa ye na Yesu te ŋu fɔ. Et dans Acte 1, Eye le dɔwɔƒe agbalẽ ta quand gbã me, Jésus a été au moment où on enlevait Jésus, eye wokɔ Yesu dzo yina ɖe dziƒoa, c'est l'esprit, gbɔgbɔa ye c'est kɔe. Le Saint-Esprit qui l'a amené. Gbɔgbɔ kɔkɔe ye kɔ Yesu dzo. Les disciples étaient là. Nusrɔ̃lawo Et nɔ quand eteƒe. ils discutaient, Eye ils l'ont vu partir. Wokpɔtɔ nɔ dze ɖo eye wokpɔe koa wòkɔ ɖe yame to gbɔgbɔ kɔkɔe dzi. Alléluia. Amen. Qu'est-ce que je veux dire Nu ce ka me soir? dzi magblɔ na wò etrɔ ya o? Mes bien-aimés, Lɔlɔ̃tɔwo, celui qui n'a pas péché, ame yi mewɔ nu vɔ̃ o, Dieu, celui qui est Dieu parfait, ame yi ke nye Mawu blibo sur cette terre, le anyigba ya même dzi avant de venir, eye hafi wòava ŋutɔ hã, il n'est pas venu comme boss. Meva wònye aƒetɔ gã ɖe va dze ɖe anyigba dzi o. Le Saint-Esprit est celui qui l'a accompagné. Gbɔgbɔ kɔkɔe nye ame yi ke kplɔe. Il wòva. avait même une garde. Son garde-corps était Jésus, le Saint-Esprit. Eye ŋudzɔla yi ke nɔ eŋuti eye eyi ke wògbɔna ɖe anyigba dzi enye gbɔgbɔ kɔkɔe. Tout son mouvement, Eƒe zɔɖeɖewo katã, eƒe yiyi kple gbɔgbɔwo son katã, ministère. à travers la puissance du Saint-Esprit. Eƒe subɔsubɔdɔa gbɔgbɔ kɔkɔe na wò te ŋu Tout wɔe. ce qu'il faisait à travers le Saint-Esprit. Nu sia nu wòwɔ kɔa gbɔgbɔ kɔkɔe. Et il est parti sous la puissance du Saint-Esprit. Eye bena wòadzo hã gbɔgbɔ kɔkɔe kɔe dzo. C'est ça qui fait que même dans Luc 24, il dit cherchez-moi ce verset, Luc 24. Il dit, ne quittez pas jusqu'à ce que vous soyez revêtus de la puissance d'en haut. Eye le Luka ƒe agbalẽ ta 22 mea, tabla Luc vevɔ ne mea, 24. ta 22 mea, egblɔ be migadzo le Yerusalem va se ɖe esime gbɔgbɔ kɔkɔe tso dziƒo C'est ƒe entre le ŋusẽ verset ayɔ mi. 40, 45. Vous pouvez qu'à voir. Miate ŋu kpɔe tso kpukpui 40wo me. Je veux que vous lisiez ça parce que c'est des réalités importantes. Medzi be míaxlẽ elabe enu yawo nye nyateƒe yiwo le vevie. Ta 24, medzi tso kpukpui 50, 40 tsɔ yi. Luka ta 24 tso kpukpui 40. Eye esi wògblɔ esia la, etsɔ eƒe asiwo kple eƒe afɔwo hefia wo. Ke esi womexɔe se o le edzi, le dzi si dzɔ wo kple nuku si wòwɔ na wo ŋuti la, egblɔ na wo bena, nuɖuɖu aɖe le mia si le afi sia mahã? Eye wotsɔ kanami kakɛawo ɖe nɛ. Eye Non, lis seulement versets 48, 48 et 49. Kpukpui 44 va se ɖe 48. Miawoe nye nu siawo ƒe ɖaseɖilawo. Eye nye la, madɔ fofonye ƒe ŋugbedodo la ɖe mia dzi. Ke miawo la, minɔ Yerusalem du la me va se ɖe esime woatsɔ ŋusẽ atso dziƒo ado na mi. Amen. Amen. Luc 24, le verset 48 et 49. Vous êtes témoins de ces choses. Et voici, j'enverrai sur vous ce que mon Père a promis. Mais vous, restez dans la ville jusqu'à ce que vous soyez revêtus de la puissance d'en haut. Amen. Amen. Quand Jésus est ressuscité d'entre les morts, Eye Yesu fɔ tso kukɔwo domea, quel bonheur pour les disciples de commencer immédiatement par prêcher. O dzɔgbenyuie nya wònye bena nusrɔ̃lawo ne dze mawunya gbɔgblɔ enumake. Mais Jésus dit non. Gake Yesu gblɔ na wo be mitɔ gbɔ, Attendez minɔ te jusqu'à ce que vous soyez revêtus de la puissance d'en haut. Va se ɖe esime ŋusẽ yi ke madɔ tso dziƒoa ne va mia dzi. Vous vous rappelez que Pierre a renié à Jésus-Christ. Miaɖo ŋku be Petro gbe nu le Yesu gbɔ. Mais après la Pentecôte, Gake Pentekoste ƒe ŋkekea megbea, Pierre est devenu un autre homme. Petro va zu ame bubu. Alléluia. Amen. Le Seigneur Jésus, Aƒetɔ Yesu, celui qui a créé toutes choses, ame yi he wɔ nuwo katã, celui par qui toutes choses existent, ame yi he wɔe be nuwo katã li, quand il est venu, avant qu'il ne vienne dans ce monde, hafi wòava xexea c'est me, le Saint-Esprit qui l'a conduit dans ce monde. gbɔgbɔ kɔkɔe kplɔe va xexea me. Tout ce qu'il a fait, Nu yiwo katã wòwɔ, c'est par le Saint-Esprit. gbɔgbɔ kɔkɔe dzi wòwɔe to. Nous qui croyons maintenant, Azɔ míawo yiwo ke xɔsea, nous devons faire plus. Ele be míawɔ wu ya. Je pense que dimanche, je vais parler de l'amitié avec le Saint-Esprit. Ou bien dans ces jours-là, je vais toucher l'amitié. Comment ça dit vivre dans cette intimité avec le Saint-Esprit. Mexɔ se be ne menye kɔsiɖagbe oa, míadzi ŋkeke ɖe hafi kɔsiɖa woe nu aƒo nuku ɖe ale yi míate ŋu anɔ ekadede xɔlɔ̃ ƒe kadede ɖe me kple gbɔgbɔ kɔkɔe. Ce n'est pas seulement le parler en langue qui importe. Menya ɖe ye dodo koe nye nu yi ke le Le vevie o. Saint-Esprit est venu afin que tu puisses communier, discuter avec lui. Gbɔgbɔ kɔkɔe va bena míate ŋu bɔ ha kpli, míaɖo dze kpli. Parce qu'il a beaucoup de choses à nous dire. Elabe nu geɖewo le wo si le esi wòdi Et agblɔ na quand mí. tu reçois son baptême, Eye ne xɔ eƒe tsi de ta, il fallait maintenant, comment, réchauffer. Ele bena ade dzo, Il fallait ranimer ade Ade dzo eƒe nunana Cette dzi. communion ranimée ça. Ade Toutes dzo les fois. kadede ya habɔbɔ ya esia yi koa ade agbe me. Amen. Amen. Donc ce soir, Eya ta ɣetrɔ ya nous allons prier. míado gbe ɖa. Tu vas demander au Saint-Esprit Abia gbɔgbɔ kɔkɔe. que s'il a pu conduire Jésus-Christ Bena nenye be yae kplɔ Yesu alo ete ŋu kplɔ dans ce Yesu monde, le xixe ya mea. peut-être que aujourd'hui c'est la première fois que tu entends ça. Ɖewohĩ egbe nye zi gbãtɔ ese nya yawo. Ou bien peut-être que toi tu as l'habitude d'entendre ces choses. Alo enya yawo sese nye numame na wò. Mais tu n'arrives pas à concrétiser ça dans ta vie pratique. Ɖewohĩ esi gake me.